Buenas tardes, mi nombre es Kate Luis Daisy Villanueva Mamani, soy cursante de la carrera de Ingeniería Biomédica. El día de hoy vamos a observar el pulso arterial mediante el método palpatorio y el método auscultatorio para la materia de Fisiología Humana 1 a cargo de la doctora Claudia Guaynapaco Cabrera. Dando inicio, como primer paso tenemos la observación de nuestros materiales a usar. Estos materiales son el tensiómetro y el fonendoscopio, los cuales nos van a ayudar a tomar la presión de manera correcta. Primero reconocemos las partes del tensiómetro y las partes del fonendoscopio. Estás también viendo que tanto la válvula de aire como la manguera del tensiómetro no se encuentren rotas o perforadas en algún lugar, al igual que el brazalete. También observando que el fonendoscopio se encuentre en óptimos estados, al igual que la campana. El uso de estos es muy vital para tomar los datos y los valores correctos. Una vez comprendido esto, continuamos con el paciente. El paciente debe estar sentado con sus pies apoyados en el piso. Media hora antes no debe haber comido o haber hecho ejercicio o beber bebidas alcohólicas. Tiene que estar en reposo, tampoco tiene que estar estresado o con ganas de ir al baño o ansioso, ya que esto puede afectar a los resultados de la toma de la presión arterial. De esta manera tenemos que preguntarle al paciente las condiciones en las que se encuentra para poder tomar una muestra correcta. Primero vamos a iniciar con el método palpatorio. Se recomienda poner el brazalete en el brazo izquierdo, ya que en ahí se puede sentir más la presión. En todo caso, si es que no se pudiera en el brazo izquierdo, se toma el brazo derecho. Comenzando, le pedimos el brazo izquierdo al paciente y buscamos su presión radial, ya que esta se encuentra en la arteria radial. La tocamos con el dedo índice de preferencia y una vez encontrada buscamos la presión arterial que está en el antebrazo. Una vez encontrada la presión arterial, agarramos el brazalete del tensiómetro, el cual lo vamos a posicionar en el mismo lugar. En el brazalete nos indica dónde debe ir la presión que acabamos de encontrar. Esa tenemos que ubicarla sobre la presión arterial que acabamos de hallar para poder tener unos mejores resultados. Una vez puesto encima el brazalete, lo ubicamos a una altura de 2 dedos arriba de la doblez del brazo. También ubicamos que entre el espacio de 2 dedos internamente. Y aplicamos el manómetro en la punta del brazalete para que podamos observar la presión que ésta nos va a mandar. Una vez colocado el manómetro, ubicamos la presión radial y empezamos a insuflar el brazalete hasta que dejemos de sentir la presión radial. A eso tenemos que estar atentas. Una vez que dejemos de sentir, subimos casi 30 más para volver a insuflar. Una vez obtenida esta insuflación total, que en este caso fue de 110, la empezamos a disminuir poco a poco y cuando volvamos a sentir la presión es cuando tenemos la presión sistólica. En este caso la volvemos a escuchar en los 80 milímetros de mercurio. Ahora continuamos con el método auscultatorio, con el uso del fonendoscopio. Ahora nos ponemos las olivas en los oídos y agarramos la campana de manera correcta, posicionándola en el pulso arterial que ya encontramos y sujetándola ahí. Para este método volvemos a insuflar hasta 110, que fue donde dejamos de escuchar la presión caudal de hace momentos. Una vez subida a esa presión, empezamos a sacar el aire de a poco y vamos a escuchar un primer latido que va a ser la sístole, que se va a escuchar casi a los 80 milímetros de mercurio como en el caso anterior, y vamos a seguir bajando hasta escuchar el segundo sonido, que en este caso fue en los 60 milímetros de mercurio, que nos marcaría la diástole. Con esto podemos decir que su presión es 80-60. En los datos obtenidos podemos observar que la presión arterial se encuentra óptima para nuestro paciente. Y eso sería todo por el día de hoy. Muchas gracias, espero que el video les sea útil en algún momento y agradezco su atención. Hasta otra oportunidad.